Dyma Mrs Quick-Lawrence, sef pennaeth yr adran ddrama a is-bennaeth y chweched yn Ysgol y Preseli. Mrs Quick, dwi'n gwybod bod chi wedi bod yn arbrofi rhywfaint gyda Trydar, Twitter yn yr ysgol yn ddiweddar. A nech chi weid ychydig amdano'r peth i ni? Ia, mae'n ddyddiau cynnar ar hyn o bryd, yn rhywbeth ni newydd ddechrau arbrofi gyda, ond yn syth wedi gweld yr ymateb gadarnhaol o'r disgyblion. Ni wedi bod yn gwneud yn y chweched dosbarth yn ddiweddar wythnos dringo'n uwch sy'n paratoi nhw am fywyd ar ôl ysgol ac wedi gwneud lot o bethau rhyngweithiol yn ystod yr wythnos. Mae wedi bod yn grêt gallu rhannu'r gwaith mae'r plant wedi gwneud mas iddyn nhw i gael gwylio gytre yn ogystal â gallu tynnu sylw nhw at ddiwrnodau agored, rhoi tips lan iddyn nhw ynglyn â sut i ysgrifennu datganiadau personol achos mae'n un peth rhaid mewn llyfr cyswllt sy'n mynd yn ei bag nhw ond mae rhywbeth arall gallu rannu fe gyda nhw trwy rhywbeth maen nhw'n edrych arno bob dydd. Yn yr un ffordd gyda'r adran ddrama, gallu marchnata, gwaith ymarferol, disgyblion, tynnu sylw nhw at pa ddigwyddiadau sy'n mlaen a sioeau sy'n mlaen yn y theatr. Felly, jyst ffordd o gysylltu rili gyda disgyblion ar unrhyw adeg. Gret. Glywes i rhywbeth amdano chi'n defnyddio Twitter fel modd o gysylltu'n uniongyrchol gyda Theatr Genedlaethol Cymru am sesiwn holi ag ateb. Siwrath hwnnw? Ie, oedd hwnna'n arbrawf oddi, rili. Wnaethon ni weld bod dyw e ddim mor straightforward a beth i chi'n meddwl achos mae'r oedi o amser rhwng gofyn cwestiwn a chael yr ateb. Ond yn sicr yn rhywbeth oedd y plant wedi joio i feddwl bod nhw'n cael cyswllt uniongyrchol gyda rhywun yn y proffesiwn a wedi gallu ateb cwestiynau iddyn nhw sydd da nhw ynglyn â gyrfa yn y maes a phethau felly. Gret, diolch yn fawr.